Oras badihita sa luhod na, tabara de maruha ng pikirata lato mangihon hatan de pata, martangyang mahita. Asiniruha madihamu duhod dami, siya de pata amata, duho siyan Tuhan Yesus Kristus. Amen. Urian itu hata tatangyuhom ma hatan de pata, naga tutur jamita, Ima epistel Minggu pasaplu Hondong Trinitatis di tanggal 10 September tahun 2022. Jenit sian buku Psalmen bidu 50 sada, mamukasan ayat na perjolu, roli ayat na pasapuluhon. Songonom marirogisi. Edde sian si Daud. Ujunaro pamwirang sinatan manopotibana, dung di parjol manay Betseba. Asimaruham dia wali di patah, hobbar tudinggan di pasam. Saya sama akka pangalausikku, hobbar tu gurong niasi di roham. Ia situtu maau buri, sian haja hatokku. Jalapaya semaau sian dosaku. Ainu ngahuboto akka pangalausikku. Jala setong dososon di jolukku dosaku. Dopa ko sabing dua merdosa. Jala najat situtudo di matam, nahulahon. Asa tu bonarho di bagasan panduhanmu, pita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasan hajato dua tubuh, jala di bagasan dosa, di jakondai nangau. Sitong niroha di bagasan do tongon lomo niroham. Atong pabutuhom mahabisuhon tu bagasan rohakku. Saya urasi maau siad dosaku, marhiti-hiti sangkul. Asa tung iya sau. Saya buri maau, asa sumaksa kau sian itak. Saya patu pikihum matuwau hasonangan doh lasiroha. Asa morlobolo huli-huli, akka nau gino puami. Itu sahatna, jalan nagabi tobit ni jamita di tikyaw ni ma, di halomohon di patado, hamubaon ni roha. Damang dinang dongan sapor siyaon, naikon rajumat tarong babua ding ulut taon sudi dui hida soluma pardosa. Mamuka sian nasorak kita de purtibion nung mardosa hita. Ima dosa tiatianan narong ding ulut taon ima tiatianan sian si Adam do si Hawa. Dung isaha mamusena dinon lamaguda kita ima kadosa si karupari. Asa langarong hapi hambak karungan. Nayas siya dosay. Surido jolmay mardusa. Ali hambak karungan sa porsyaon ahado dosay. Di sada Johannes tulo ya topat di dokata dito hatta ay pangalaw siyod do dosay. Dosa adalah pelanggaran akan hukum Allah. Pangalaw siyon di hata di dipata. Pangalaw siyon dipatik ni dipata. Ido dosa. Jala di Rom bidu onom ayat 20, idok kata netu hatta ay upa tinuhor ni dosa do hamatian. Alai basa-basa na nipatado hanguluan sa liling-liling na marhiti-hiti Kristus Jesus do hattay. Asa hinorhom ni dosa do hamak karungan, ho na uhumak kita. Uhuman na ima uhuman hamatian. Dimula na'y dang lumuruhan na dipataho na uhumat julmay. Alay hinorhom ni pardusan na gabi masama, paruhuman hinorhon ni dosa, imahamatian. Aliham makarungan tapuji matuhata pardengga basay. Di patana suburong para siruhay. Rodo iba na tupurtibon di bagasan Kristus tuhatay. Paturuhon basa-basana. Lah mangalihon hanguluan. Marhiti-hiti panapusyon ni tuhatay. Tunggudang duha makarungan na masa de kulut taon. Najujuk membaik kita madabutu bagasan dosa. Siyan akan natayda, duhut akan natapakilalahon. Aha mabahim madabu hito to baga sa dosa imana ni hagaliota. Irok tu hatta Jesus do, girgir duang ko todi. Alay, gali duang ko dragi kitaon.
Anani memang ikon tajamoto dirita. So tung hinarohon di kahal kaliutay, lamdaw hita sa Tuhani. So ni mahamakarungan na tabere sa tupu taon. So dia Raja Daud, sahala raja nasangap. Dito ang atongan ni hajonjongon Israel itikii, sahalak na jonok tu Tuhani. Sahalak na di paso-paso Tuhani ibana. Lahu manguluhon harajon Israel itikina. Alay hinarohon ni hagaliw ni daging na. Madabu ibana to baga sa dusa. Imadusa pangalakupon. Tu pardihutan ni si Uria na marguar Bathsheba. Hinarohon ni hagiot de pardagikon na di batu pa ibana ulaun hajahato ni. Jalalaw makukupi dosa na marsangajuru ibana mabahin si Uria. Jonjong di juro ni perpurangan. Jala tohoma las mati ibana di perpurangan ni. Asa unang adong na boto pardusaon na diulanay. Hamakarukan dang gabi merasa bersalah si Daud. Hinorhone na masay. Merasa benar du ibana. Merasa aman-aman saja du ibana desi. Ay di rohana dang adong ubutoy. Ali hamakarukan sa porsyaon tungsong di pemalona makukupi hahurangan na. Tungsong di pihita hamakarukan di purtipyon sa malaw-malaw ni malota. Lah makukupi akadusatta. Totu anong do na ubutoy. Nambar di desen habunian. Imatu hatta di bata jahuba. So ni manang si Daud. Di boto di bataro na niulana. Di de bataro na penatu panay. Jala hinorhon ni ditongos mapayurang na imapanwirang natan. Lao paingot to si Daud di hajahaton na. Buta bereng di 2 Samuel 12 ayat 1 naroma do si panwirirang natan. Paingot to si Daud dadang marhiti hatan na kuras. Alay marhiti-hiti sada upama tadengo tu 2 halak di sada huta. Sada may namora naman napunahon kudang akabiru-biru. Jala sada may sahalat na pugus naman napunahon kunan sada anak di biru-biru. Alay las dirapas namoraima anak ni biru-biru na pugusi. Dinubagi upamay las teribas masih Daud. Dina ruhana dang sitong pabahenan ni sahalat namura na padrapunahon gudang akabiru-biru. Alam ni dido si Daud na tamado iban uhuman mati. Alam ni pabahenan ni. Alay las dosi maridok payurang natan tu si Daud babua halat namura na didok na diupamay ima Raja Daud sendiri. Ubigi ang wakarungan tarjol mama si Daud babua pardusa do ibana tutu. Di boto de bataro na niulanay. Mamukka siya ni ukap ma hari ni rohana lahamonopoti akka parduson na. Nunga magupuri lalaybana di bagasar rohana hinarohon ni hajahaton na. Lasom man dati sa turpukon songo dia si Daud manlosori akka hajahaton na. Iro ibana ma tu di bata di bagasan tagyang nai asi maruham diau ali di bata hobbatu dingkan di basam saya sesa maaka pangalausikku hobbatu gudang niase di ruham tangarong hawa karungan na pinangasahon ni si Daud dukon asini ruhan di bata ay dirajumi ruhana do horat di bata para si ruhaido horat di bata na marhuhasuido natuk manesa nasa dosa-dosana. Hobbatu dingkan di pasana. Tukdo di bata. Manesa nasa pangalawsyon na. Di bata na tuk manesa dosanay. Ima di bata na tuk maburi hajahaton na. Terus songon na payason akan narotak. Songon ima di bata payason maburi hajahaton nay. Asa gabi iya si bana. Asa desom maham makarungan sa porsyaon tay daropani dangarong hapin na pudi dedopan ni Tuhani. Dosa ni jolmay patardo di dedopan ni Tuhani. Di boto di bataro tunggu songon dia pi malu di jolmay makukupi akka dosa-dosana. Nan di bagas ono bason ham makarungan sa porsyaon tondo ikon rajumatta
Songo di dututu. Aka nataula di paranguluat tanah salau. Arang doa kana tahu kupi. Arang doa ka pangalausion nang akadusa-dusa. Natalahu dia kapartikan na salaun. Na tidak rohat tarang di boto Tuhan i. Mulutung. Arang akan tahu kupi. Nuay ngatat kina. Tato putih sudi dosa tay. Di depan itu hatai. Pos baru hatta. Halak darah di rohana. Manopo ti dosana. Jepang na malasi ruha songon si Daud. Songon huli-huli na bagopu. Pakilalaan na diujui. Hinarhon di dosai. Alay dong di topo tiba na dosana. Gabi Jepang do ulup-ulup di bagasan rohana. Iru bahan di do ibana. Dia asapului. Saya patu bagi humma tuau hasonangan do lasi roha. Asa marulup-ulup huli-huli. Aka naong ginupuamu. Tetuha makarawagan di sita hula akka dusai, jujur hita merasa bersalah di ulut tahun. Makilala hita dang tamade do pada Tuhan. Alai mulu dang arong panopotion, kalau magabelalap hita dirasa bersalah. Dalam rasa bersalah saja tong na dipakai sibulus dui, nah baik kita lam berdeus sa Tuhan. Alani unang lalap hita di bagasar rasa bersalah, ya suadong habu baun. Nangin yan rasa bersalah nangin yan pangarajumion di hahorangani di pardusoni mau kak rohatta la monopoti dosatta di hadapan de Tuhani jala babahon roha nam pangalahota asa iasita asa ibaruhita di hadapan ni Tuhatai. Di sada Johannes sadaya sia di dokata di Tuhatta mulu tatopoti akadosatta haposa du ibana jala ponar manesa dosatta jala payason hita sian nasa hagiduhon. Oma sada pangajarion dari konsepnya motta babua manang isi na uloroto do pandituhani manopo ti dosana dang pailaon manang tulakon di Tuhani ibana gariar tahi lehonon daru hasasani dosa tu manang isipi na marsituturo manopo ti dosa jadupan ni Tuhani. Pos baru hatta di patah para siruhana sumurungi. Dang tulakon na manang isipi na siyan iya siruhana romanopoti dosana. Atong hamba karungan sa persyaon turpukon paingotok kita. Song dia balga ni holo ni rohani di patami dahita. Na makanomohon hamubaon di rohatta. Dang hamatian ni para jahati di sakapi Tuhani. Alay hamulat ni para jahati do siyan hajahaton na asa ibaru ibana di bagasan hamubaon ni roha na marsitutu. Atong nuaipe tapasah maderita tutuhani tatopote marosatta jalabu marohan pangarahota ibaru mahita di besara topan ni baru di bagasan Kristus nang payasuk kita sian dosa nang pangalasyotay. Amin martang yang mahita. Di patah Jehovah para siruhana sumurung totoma pay baru rohana pikiran nami disasudi pangalahon nami sigarupari ditikyo na Tuhan nunga hutam-hutam hami saluhut akapat dosan nami asa ibaru mahami di depanmu nandito ang atungan ng gulu nami sigarupari akan na dinggam ma Tuhan na ikon siulahon nami marsakap aguarmu marhiti-hiti hanguluan nami na baru di bagasang Kristus Tuhan nami. Amin.